Dai ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap shadam ai majaw mung masha ni hkrit tsang nga ai shiga, Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai shaning 2 ning hpring ladu hkrum ai shani hta, Myen mung kata hte Jinghpaw mung shara shagu kaw silent strike debate galaw nga ai shiga hte, Danai ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap kawn jaksau ni hpe pat hkum ai majaw, jaksau du shabra seng nkau pat da ra ai shiga ni hpe na lu na re. Hpakan ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn laknak hkrum mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra mung masha ni grai hkrit tsang maja nga ma ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan Ava kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, February shata praw 1 ya shana maga hkying 2 manit 15 aten daram hta, Sharaw Hka mare maga de 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba si ni gap bang ai lam nga ai rai tim, mung masha hkra hkala hkrum ai lam nga n nga tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re. Lai wa sai ten hkan mung Hpakan Byuha kawng hte Seng Tawng mare ni hkan dung ai Myen hpyen gumshem dap ni mung masha ni nga ai mare kata hte makau grup yin hkan laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, mung masha hkra hkala hkrum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni nga sai re. Hpakan lam, Kamai kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit ni mung ndai laman makau grup yin de laknak kaba gap bang ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, January shata 30 ya shani hta sha, Namya Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 12 dap ni mung, Kamaw Zup mare maga laknak kaba gap bang ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la ai 2 ning hpring masat masa hku nna, Myen mung shara shagu hte Jinghpaw mung shara shagu hkan silent strike debate hpe galaw ai lam nga ai re. February shata praw 1 ya shani Myen mung kata nga ai mung masha ni shawa n-gun madun ai hte atan tai debate galaw ai kaw shang lawm na hpe n ra sharawng hkrit tsang ai majaw, January shata htum maga kaw na atan tai debate hpe shawa n-gun madun ai lam n galaw lu na, n shang lawm lu na lam, nta shagu, gat seng shagu hkan, Myen palik dap ni hte Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na htwi uk rung ni hkan tsun ai lam ni galaw ai hta, shinggan n pru hkawm ai ni hpe ahkyak la na nga nna, tsun jahkrat ai lam ni galaw ai rai tim, Myen mung ginra shara shagu hkan atan tai debate hpe galaw nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Myen mung shara shagu hte Jinghpaw mung shara shagu hkan, Myen hpyen gumshem dap ni hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam ding yang galaw nga ai re. N-gun madun ai kaw shang lawm ai mung masha ni hpe rim ai lam, n-gun madun ai shara ni hta sanat gap kapaw nna hkala hkrum ai, asak si sum ai masha mung law law nga sai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni rim woi da ai mung masha mung law law nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn atan tai debate n awng dang hkra, mung masha ni hpe lam amyu myu hku mara tam jahkrit shagyeng ai lam ni galaw ai sha n-ga, dai ni na nhtoi hta sha, mung mare masha ni a dum nta law law hpe wan nat jahten kau ya ai lam ni mung galaw nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn jaksau htaw shalai ai lam pat hkum tawn da ai majaw, Danai ginra kata na jaksau du shabra ya ai seng nkau pat tawn da ra ai madang du nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Danai ginra kata jaksau petrol galan 1 mi hta Myen gumhpraw 200,000 hte mari la ra ai rai tim, shawoi na zawn tinang ra ai daram jaksau ni hpe mari la nna shara n nga ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni jaksau htaw shalai ai lam pat hkum kau ai hpang kaw nna, Danai ginra kata kaga gun rai manu ni mung htam masum daram rawt mat ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Jaksau manu laja wa ai hte shawoi na zawn ra ai daram n mai mari lang wa ai majaw, hkauna yi sun magam bungli galaw hkawm sa hkawm wa ai lam hta mung, yak hkak hkyindut ai lam ni hkrum katut nga ai hpe chye lu ai. Myitkyina Danai hkrun lam, lam maw kaba rai nga ai Lidu lam ntsa dap jung ai Myen hpyen gumshem dap ni, lai wa sai January shata 10 ya shani kaw nna, jaksau hte n-gu htaw shalai ai lam hpe, dai ni du hkra pat hkum tawn da ai lam mung chye lu ai. KIA kawn jahtu zup kaw ja htu nga ai ni hpe lawan dawm jahkring na matu sadi jaw laika shapraw da ai hpang, jahtu zup Pyithu Sit hpyen hpung ni mung, ja maw sa wa lam ni hpe pat shingdang nna jaksau htaw shalai ai lam ni, laja lana pat hkum wa ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten kaw nna mungkan shiga ni hpe ngai Sharaw Naw Naw Hkum kaw nna tang madun sa wa na re. Pakistan mungdan sinna tingtung daw ginra na, Peshawar muklung na bali jawng langai kaw masha law law hpawng chyawm nna nawku ku nga ai kaw, si hkam pawm hte dingsa gasat hkrum ai majaw, masha marai 60 jan asak si sum nna, marai 150 hkawt hkala hkrum ai lam rai ta shiga hta tang madun da ai re. Ya na zawn masha law law hpawng chyawm nga ai aten si hkam pawm kabaw manghkang shabyin ai, kadai gara uhpung ni galaw ai re ngu gaw, tup hkrak tsun da ai lam n nga ai hte, ndai manghkang hte seng nna, Pakistan Taliban hpung ni gaw shanhte n galaw ai lam tsun ningdang da ai re hpe mung chye lu ai. Si hkam pawm kabaw manghkang hta naw mat nga ai ni mung, law law re lam tsun da ai re. Asak si sum ai masha jahpan marai 60 jan nga ai lam tsun da ai rai tim, naw mat nga ai majaw, jahpan gaw jat wa na masa nga ai, dai jawng hta masha marai 260 daram hpawng chyawm nga ai aten dingsa gasat hkrum ai re. Hkala hkrum ai masha law malawng gaw dai ginra na palik hpung ni law malawng lawm ai hte, bali jawng dingsa gasat hkrum ai manghkang hte seng nna Pakistan Hkring Mang Daju Sharif kawn ja ja tsun ninghkap ai lam tsun da ai hte, Hkring Mang Daju Usa Imran Khan kawn mung, ndai gumshem ai dingsa gasat manghkang hpe tsep kaw n ra sharawng ninghkap ai lam shi a tinggyeng Twitter kaw ka ndau da ai. Shimlam palik hpung ni hte asuya lit nga ai salang ni law malawng dingyang sa nga ai makam masham Htingnu Wang hta shimlam hpe grai shagreng da ai lapran, ya na zawn si hkam bawm dingsa gasat hkrum ai re hpe mung matut chye lu ai. Qatar mungdan kata gaw gap magam bungli galaw ai hta Bangladesh mungdan na htawt sit bungli galaw masha law law asak si sum ai lam hte shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam hte seng nna, UN kawn sawk sagawn lu ai lam tsun ndau da ai hpe AFP shiga hta tang madun da ai. 2022 shaning hta World Cup gawdin ginsup ai lam hpe madu tai woi galaw nga ai Qatar mungdan hta ginsup pa hte mungdan kata na kaga gaw gap magam bungli galaw nga ai lam hta Bangladesh htawt sit bungli masha ni ladu lai shinggyim ahkaw ahkang tawt lai hkrum ai sha n-ga, asak si sum ai masha mung yawm dik marai 450 daram nga ai lam tsun da ai re. Qatar mungdan hku nna htawt sit bungli masha ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ai hku nna, bungli masha ni asak si sum ai lam hpe atsawm sawk sagawn ahkyak la ai lam galaw ra ai nga nna UN a laksan dat kasa Felix Gonzalez kawn mung tsun da ai re. Ndai mabyin hte seng nna Qatar mungdan kawn mung madung tawn ahkyak la hparan ai lam galaw ra ai. Tinang mungdan kata bungli galaw nga ai bungli masha ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ra ai hte, ndai shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai masa hpe ahkyak la hparan na matu, Bangladesh tara rung daju kawn hpyi shawn da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Qatar mungdan gaw lai wa sai aten hta mung maigan htawt sit bungli masha ni a ntsa shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai sha n-ga, bungli shabrai atsawm n jaw ai masa lam ni a majaw, bungli masha ni n-gun madun ai lam ni nga lai wa sai hte, n-gun madun ai bungli masha ni hpe rim zing ai lam ni galaw lai wa sai hte, ya na zawn galaw ai gaw, Qatar mungdan kawn bungli masha ni a ntsa tawn da ai ga sadi hpe tawt lai ai lam re nga nna, mungkan mungdan ni kawn mung tsun dinglun ai lam nga ai hpe shiga hta tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning February shata praw 3 ya manap lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya ten kaw na, 2023 ning January shata, praw 2 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni, laknak kaba gap shadam ai majaw mung masha ni hkrit tsang nga ai shiga. Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai, shaning 2 ning hpring ladu hkrum ai shani hta, Myen mung kata hte Jinghpaw mung shara shagu kaw silent strike debate galaw nga ai shiga hte, Danai ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap kawn jaksau ni hpe pat hkum ai majaw, jaksau du shabra seng nkau pat da ra ai shiga ni hpe na lu na re.